Merdeka! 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 Warna jih ada dah duku ini, kalau warna lagi tahun 78. Ureueng meusaboh, ureueng buet satu niat untuk perjuangan. Warna uroe nyoe kon lagèe nyan. Oh lheueh disem Washington, oh lheueh meuninggai wali, perjuangan kon lagèe awai. Nyoe neutanyong pakon-pakon. Kepercayaan masyarakat nyoe bicara 5 juta rakyat Aceh. Kon bicara tentang personil. Oh, kepercayaan hana lé. Meunan lé Sen Washington, kepercayaan masyarakat atau perjuangan nyoe ka memudar. Nyoe pribadi lôn, penilaian pribadi. Oh, nyang pribadi droen, kon pribadi masyarakat sinoe. Ah, tu ureueng nyang wakili kan. Oh, wakili. Betul. Bukan. Nyang keu nyan poin jih nyang keuneuk tanyong kiban ka perjuangan ureueng. Sebab nyoe hana kepercayaan, sapeue kan? Nyan kunci jih. Penyebab jih nyang keu nyan meunoe lôn peugah, sipeuninggai wali, tokoh nyang jeuet panutan untuk geupeusaboh ureueng, ka hana lé. Alahan disebabkan meuwasigi ureueng lagèe ureueng bahasa kasa jih. Nyan nyang cok meuwasigi nyan. Nyan ureueng rapat-rapat ngon wali. Haba kasa jih pengkhianat ipeugah inoe siat. Ureueng watèe tapeugah haba perjuangan, ateueh nyan geutunyok ureueng. Nyan kenyataan ureueng nyoe. Makanya, kan? Ureueng ateueh nyan geutunyok, perjuangan lom nyan ureueng nyang ka lheueh perjuangan nyan nyambut. Nyan ka geucok lumpuh nyan. Nyang keu nyan tapeutimang. Inoe warna jih ka beda inoe. Meusti keuneuk tanyoe keuneuk balek keu warna asli nyang jih nyang thôn 98 nyoe kon kerjaan mudah. Apa kepercayaan masyarakat hana lé. Ya, ya. Nyan poin jih. Jadi kamoe keuneuk deungoe bak ureueng droeneuh. Ya. Beuna keyakinan. Nyan keutabur. Oh, meusilap, meusi cerita ideologi Aceh Merdeka dan nyoe harus tajuk Aceh Merdeka. Itu ureueng Aceh Merdeka. Ya, ya, ya. Nyan hana paléng tak cerita lé. Ya, ya. Inoe masalah, karena masalah jih ureueng telepon keunoe. Akiban ka nyan sinan, akiban ka nyan. Tanyoe hana telepon apa. Sebab hana terlibat lé. Dan hana geupakat, memang rasanya hana paléng pakat di kesedaran droe, ya. Kalau misalnya tanyoe hana keyakinan kanan, nyoe kamoe paléng meudeungoe beuna keyakinan itu. Ya, ya. Ya, meunan. Ah, jeuet lôn jaweueb lagèe nyoe. Ilôn thôn 2005. Thôn 2005 alah lôn na sinoe rapat terakhir lôn seutôt. Rapat bansigom donya. Rapat terakhir, 'oh nan lôn na mantong tugas, geuteulheueh lôn bak Mahkamah Internasional di Belanda, tugaih teungku wali lôn, jak peubuet, 'oh nyan, lôn tôb buku, 2005, tanggai 30 lôn tôb buku. Hana lé lôn peubuet, lôn peugöt surat, teumasok keu Malik Mahmud, teumasok keu Doktor Jenny, teumasok keu Bang Bahtiar. Karena lôn teupeue, ata nyan ka hana oke. Pakon ka hana oke, surat nyan lam jaroe Nujuli. 'Oh nan geuteumé di Bang Arif Fadilah geujok keu kamoe di Belanda, 'oh nan lôn fax u Sweden bak wali. Watèe lôn fax u Sweden bak wali, geulakèe di wali, trok surat nyan bak Fadlun dibaca. Lheueh baca di Fadlun bak wali, surat nyoe jeuem nyoe beutrok keunoe u Sweden. Lôn cok surat nyan lôn fax keu wali. 'Oh lheueh lôn fax surat nyan keu wali, geutanyong kamoe peue ka trok surat nyan keu wali? Ka. Nyoe keu masa beungèh wali. Hana geuteupeue peue nyang teujadi. Jadi nyan keu masa watèe nyan lôn, Fadlun, Arif Fadilah, Bang Jamin, teumasok Bang Yusra, kamoe bri thèe ata nyan. Alah kamoe hana teulibat sapeue dalam buet Helsinki. Jadi, 'oh nan ka keuh nyoe lôn peugah ringkah di ôk, ilôn na meurumpok Doktor Jenny dan Malik Mahmud cit lôn hôi lôn jak bak gobnyan. Ha? Lôn jak keudéh bak mè. Jadi geukheun di inong geuh. Geukheun bak lôn peugah, "Alhamdulillah hana turi tanyoe, lôn tamong lagèe ureueng ramè." Lôn jaweueb bak gobnyan, "Meunyoe hana lôn turi ureueng droen, han lôn gilho nyoe bangunan. Bèk niat, bèk niat gilho dapur lôn," lôn peugah bak inong gobnyan, "Ureueng GAM ramè keunan." Lôn mayang meulah, mi ngon lôn bèk mayang. Lôn kon nyang mita seudeukah keunoe lôn peugah. Di Malik Mahmud, oh, di Dokto Jeni lagèe leumo keumeumbai, tapi teungoh leumo keumeumpok. Jadi, 'oh nan lôn kheun bak Dokto Jeni, bak Malik Mahmud. Dokto, meuntô lôn peugah haba ngon droe. Geuduek, ya, jeuet siat. Meunyoe peugah haba ngon lôn, lôn ceuritakan bak Malik Mahmud, geukheun di lôn kheun, Dokto, Nurul Juli, di tiek droe lam parék digilho-gilho. Kon lagèe nyan keuh blah, nyoe lôn peugah. 'Oh lheueh dipancô Aceh Merdeka, di Israel adoe droe lôn peugah. Geukheun di Malik Mahmud, hana lôn sangka blah, Nurul Juli adoe. Bahtiar ubit lomba su nyoe. Nyang geukheun bak lôn. Ka, lôn peugah nyoe jeuet lôn peugah, jeuet lôn peugah nyoe. 'Oh nan lôn kheun di lôn, lôn kheun nyan keuh meuntô dokto, lôn lakèe meu'ah mungken keu lôn lantang, keu lôn droe. Karena di lôn ka lheueh lôn peugah pernyataan lôn hana ikot Helsinki, alah surat rasmi lôn jok keu droe, keu Dokto Jeni dan keu Bahtiar. Ko? Jadi 'oh nan ka habéh na, geukheun meunyoe neukeumeuduek di Aceh nyoe, neumeurunoe bak awak, bak PA. Meuntô lôn ka lheueh neumeurunoe keudeh. Dan ka lheueh lôn meusumpah, lôn hana payah lôn meurunoe lé keunoe Aceh. Ka, 'oh nan 5 phôn, peue kheun, lôn woe Belanda, lôn duek bak sagoe. Lôn duek hana lé lôn peureumeun sapeue buet nanggroe. Teugisa keu Yusra Habib, Dokto Yusra Habib, di gobnyan hana geupeureumeun lé sapeue, geujak sikula. Seulama 4, 3 thôn dulu. 3 thôn geujak sikula. Ka lheueh habéh sikula, kira-kira, 2 thôn ka lheueh, lhèe peue kheun, 3 thôn ka lheueh geutelepon lôn. Geuteumeung telepon lôn bak Aduen Jeulaih. Bak Aduen Jeulaih main-main filem. Abdullah, nyoe ka lôn teumé telepon lôn. Tu meunurisa keunoe u Eropa keulayi juga kan, nyan ka sikula. Jadi, untuk Eropa keunoe telepon lôn. Abdullah, nyoe pakriban pajan taduek, pajan tapeugah haba. Nyoe ka jeuet tagisa keulayi sang tabuet keu nanggroe. Nyan, óh lheueh nyan mupakat kamoe, kan? Nyan keuh buet nyan beujalan. Beujalan keu teumasok di lôn bak ureuëng sinoe pih. Na lôn ceurita, na peue kheun lôn, lôn lakée teumé watée nyan, na lôn ceurita soai cetak buku. Ha? Na lôn ceurita soai cak buku Bang Syarul. Óh lheueh na geujok ureuëng sinoe dua droe. Ureuëng sinoe dua droe, ureuëng Norway sidroe teumasok Bang Syarul. Watée paih lôn buka nyan, nyoe lôn ceurita biôh paih. Óh lheueh lôn buka ceurita nyan, nan ureuëng sinoe hana lôn kon dua droe. Jadi ureuëng peuet droe, Bang Syarul sidroe, Izul sidroe ureuëng Norway, sinoe dua droe hana lôn kon. Geukheun lé nyan, bék peugah-peugah macam-macam, mama ku ka maté, yahya ku ka maté. Jadi meunyoe ka lagée nyang kata-kata, hanjeuet tatamong lé bak buet ureuëng sinoe. Kana geukheun mama ku nyang ka maté, bék na peugah engkon-engkon. Lôn lapor bak gobnyan. Lôn lapor bak gobnyan bahwa nyoe Teungku, nyoe hana mungken untuk taduek tarapat lagée Eropa. Nyoe kiban cit di lôn, droen ka beuseudia di ureuëng Aceh ka geulakée droen, tapeubuet keulayi toh mungken. Jadi na lôn kheun bak ureuëng sinoe bak teumasok nyan. Nyoe bu ka kamoe tagun. Na lôn lakée email awak. Nyoe bu akan kamoe tagun akan meuhidang keu hadapan ureuëng droen. Teumasok bak soe cit jih na lôn lakée email awak sinoe meunan. Nyan, na lôn lakée email, bi thée, kan hana bi thée. Lôn peugah, kirém email. Nyoe bu ka lheueh kamoe masak. Kamoe idang peue geupajoh hana geupajoh, nyan seuseurah bak ureuëng nyan. Pakon? Kana hana mungken lé mupakat. Di Norway hana meusidroe ngeuna bagian geutanyoe, mandum awak Helsinki. Jadi lôn peulajari hana lé, hana mungken tatamong tamupakat. Ka lagée trieng tarek ujong, geutanyong bak lôn. Geutanyong di Teungku bak lôn pakriban Abdullah. Peue pandangan mandum? Lôn peugah bak nyan. Bang Arif Fadilah, ureuëng geutanyoe peutamong Aceh Merdeka. Ha? Almarhum inong nyang korban bak peutamong Arif Fadilah Aceh Merdeka. Óh lheueh lôn pakat dam peue kheun ti nyoe Edi pernah di peue kheun di New York dan wartawan. Lôn pakat alah ureuëng nyan luwah geutulak, teumasok Bang Arif geubri saboh surat. Surat geuh nyan imbah keu lôn. Nah, surat itam putéh. Kon hana peugah Aduen nyang mulia. Kon hana peugah. Ka? Óh lheueh nyan geukheun di Teungku bak lôn. Abdullah kiban untuk tapeugah beutudong ka kotak pos. Sabab untuk kirém surat keu luwa nanggroe beuna. Teungku hana peue pakat pos lôn itu. Nyoe nyan meupeugét kotak pos nyoe, PO Box. Lôn theun, cetak buku, hana peue pakat lé Teungku, na pernah lôn peugah, cit tuai buku jih keu iteubiet bunoe, bék peugét macam-macam. Mama ka maté, yah ka maté. Tapi ureuëng hana rusoe tanggai lôn cetak. Nyoe lôn peugah mantong. Jadi lôn peugah bak Teungku, Teungku nyoe hana peue tabahas lé. Kiban cit tajak laju lagée mungken geutanyoe jak siat-siat. Jadi nyoe saboh ceurita peue keu beutôi peue hana beutôi. Jadi di soe nan, Prime Minister di geutanyoe di Amerika? Peue kheun jih di nyoe? Alah. Abu Peureulak. Ha? Abu Peureulak. Abi Peureulak. Abi Peureulak nyoe peue beutôi peue hana beutôi nyoe cit beu ceurita. Watée gobnyan geumeujak keunoe bak Teungku, ka lheueh geubri thée bak sidroe ureuëng. Ka lheueh geubri thée bak sidroe ureuëng, neupeugét saboh rapat ka meurumpok ureuëng. Nyoe lôn peugah beudroe. Jadi, ka jeuet peugah. Watée trok Abi Peureulak keunoe, nyoe peue beutôi hana beutôi, nyoe hana lôn peugah. Geujak cok gobnyan peue bak airport, bak bas geujak cok gobnyan, sampai geutinggai dah rumoh gobnyan saboh. Watée trok keunoe hana jeuet peugah rapat deh, lé nyang sakét nyoe jih. Nyoe na lôn peue lôn. Kon hana, kon hana teubicara, na teubicara dulu. Na teubicara dulu, kon hana teubicara. Buet nyoe buet bansa, kon buet organisasi. Jadi na teubicara. Jadi untuk teubicara nyan, takalon buet nyoe hana mungken untuk tamupakat, untuk tapeubuet buet ka lagée trin tatarek ujong. Ka? Óh lheueh nyan Teungku, tamulai laju peue-peue nyang jeuet tapeugét, untuk taci undang keulai. Nyoe teupulang bak Teungku, ka lheueh geuundang mandum via Facebook, via email, nyan teupulang bak Teungku nyoe. Teuma ék ngon peugah, nyan jeuet peugah. Ék nan keu lôn peugah aduen nyang dia ataupun adon dia, lôn ka lheueh lôn cuba segala daya upaya, tapi hana mungken lôn kata. Nah, kon hana ni. Nyoe teupulang bak Teungku. Tapi nyang ulah. Ka, teupulang keu Teungku. Ah, maklum, Aju. Nyoe lakée meu'ah siplôh jaroe tulée, nyang na geupui masyarakat di Demak inoe. Bang Yusra hana geupeugah bak jamaah nyang na inoe ka angkée droe selaku Perdana Menteri. Cit nyang bak droe na geupeugah. Hana. Hana. Nyan, Pak Cahya Nuraka. Beutôi. Nyan beutôi. Beutôi. Nyan, lom. Meuseu hana geujak. Gobnyan meuseu geujak, meuseu na khauri udeb, khauri maté, geujak. Geumusyawarah, peue-peue nyang na uroe nyoe, jeuet tapeugah jih. Dalam geutanyoe ramé-ramé. Nyoe seudangkan geuduek nyang sidroe ideh, dan keudroe ureuëng inoe hana jiteupeue. Lagée Husen peugah meunoe. Ya. Geutanyoe bak geutanyoe. Geutanyoe hana tateupeue. Nyan Perdana Menteri na tateupeue ka hana. Bukan. Nyoe nyan nyang masalah jih gula jinoe. Ya, ya. Geutanyoe nyoe peukara ramé-ramé. Berarti musyawarah ramé-ramé. Skandinavia hôi mandum ureuëng, peuduek ureuëng nyan. Nyoe ureuëng paké ka Aceh Merdeka saban-saban piké ureuëng. Nyan memang lom. Ya. Kaya adu di droe angkée sidroe. Hana gangkée sidroe. Musyawarah. Hana gangkée sidroe. Jeuet kamoe bukti. Kan beutôi. Nyang kenyataan ureuëng nyang jiteupeue di ureuëng Demak. Ya. Nyang lôn peugah. Ya. Nyang jiteupeue di ureuëng di Amerika nyan wallahu a'lam. Oh, okey. Nyoe nyang nanggroe geutanyoe inoe tu. Contoh lôn peugah. Keuchik tapiléh dalam gampông, na taumum meunasah. Lôn sidroe keuchik, ban lôn teubiet lam keudè, lôn teubiet bak keudè, lôn peugah lôn keuchik, tapi ureuëng gampông nyan hana jiteupeue, hana geupeugah rapat untuk piléh keuchik, makée lôn keuchik, patéh ureuëng gampông. Nyan contoh lôn peugah, lôn peugah. Nyan lakée meu'ah siplôh jaroe tulée. Ka lanjut. Hana masalah, ilôn pih jaweueb, lôn jaweueb mampu lôn, hana mampu lôn jadi nyang pih jaweueb. Nah, katakan. Nah. Ka lheueh nyan, eh? Ka habéh. Beurayeuk merdeka sigoe. Iya. Merdeka. Ci beuraya sigoe. Bak Abu lah ko. Merdeka. Beuraya tu. Beutiga. Merdeka.